Là-bas, loin des côtes et des cailles pyréniens, des capitaines sans équipage engouffrent leurs navires sous la canopée liquide d'une jungle océane, qu'un vent fauve hante sans reste, sans jamais reposer. Ils sont partis cueillir les fleurs d'or translucides qui nichent au creux des vagues et insulter, suivant l'instinct bravage des marins solitaires, les dernières divinités marines qui demeurent dans ce quelque part indéfinissable, entre le rugissement de la tempête et le rire de la mouette. Ils sont partis, tout romantiquement, suivre à l'œil nu des constellations connues d'eux seuls, anonymes, le dos courbé sous le sac de boudes et de voiles, décidés, aimant la mer comme d'autres aiment un foyer, fuyant les regards des notables solaires et de leurs yachts moqueurs, laissant au bas du quai le regard d'une femme, d'un ami, d'un enfant ou d'un frère s'échouer, comme un sillage au rebord d'un canal. Ils sont partis là-bas, sur ce pays qu'aucun drapeau n'a su dompter, les mains saignant à force de cordages mal tendus, de moments déchirés de grâce, et de la lutte acharnée contre le vent qui vous en veut, et qui vous traîne au long d'une route que seuls empruntent les naïfs, les fous et les capitaines sans équipage. À bâbord, la mer. À tribord, la mer. Partout, l'océan. Et loin, très loin, tout droit, Windy Willy et Venturi qui tend les bras, quand s'en sera fini de pleurer, de se rappeler la chaleur de la terre dure qui ne veut pas vous engloutir. Pas tout de suite, pas comme ça. Il faut aller plus loin. Une vague, puis une vague, puis une vague. Ils sont les derniers, les premiers et les seuls représentants de l'humanité liquide, celle que l'on sacrifie dans les crocs immaculés des moteurs sophistiqués, qui sont des temples mobiles et modernes. Il ne faut pas céder. Céder, ce n'est pas mourir, c'est laisser gagner le vent, c'est laisser la tempête en haut de la chaîne élémentaire, et le capitaine est le seul maître à bord, il est le seul, il est vivant. Alors, quand la fatigue s'accroche à la coque, à la quille, au cordage, le capitaine, sans autre équipage qu'un pétrel égaré, doit pousser son premier rugissement. Et jamais personne ne lui a donné ce devoir, il ne le sait pas, il le sent. Tout ce qu'il a encore d'humanité en lui doit remonter de la cale à la tête et sortir par la bouche craquelée de sel, jusqu'à recouvrir la pluie, l'écume, les requins qui patientent, les nuages, et repousser le sommeil, recadrer la barre, remettre les voiles en ordre et éloigner de quelques instants le baiser glacé des épaves. 40 fois. Le capitaine rugit, résiste, car il n'a pas encore trouvé la fleur et le bateau escalade les vagues. Une à une, 40 fois, la coque craque. Et la tempête revient comme une bête sauvage excitée par l'odeur du sang et de la sueur. Enfin, quand le marin n'a plus rien à rugir, il s'allonge, lâche ses cordages, sa barre, il dit adieu au mousse qu'il a été un jour, il tourne la tête et il s'accorde un dernier sourire. Un sourire qui ne peut se voir que lorsqu'on a rugi 40 fois plus fort que l'océan lui-même. Et qu'un rayon de soleil vient faire germer au creux de la 40e vague une graine d'or translucide qui s'en va fleurir sur le pont craquelé, juste sur sa poitrine. Des digues immobiles qui se dressent au loin. Un regard inquiet aux airs bleus de sillage respire. Le vent vient d'apporter un écho du grand large.